Maga yang hpyen yen dabang kata nga ai hpyen yen mung shawa nkau ni a dum nta ni hten za nna, nga shara yak hkak hkrum wa ai majaw, hten za wa ai dum nta nkau hpe bai gram sharai gaw gap ya nga sai re lam, dabang komiti ni kaw na chye lu ai. Hpyen yen dabang kata dum nta yak hkak hkrum nga ai lam hte seng nna, Maga yang hpyen yen dabang komiti salang ni kawn, hpyen yen lakawn lanau uhpung ni hte, karum ningtum uhpung uhpawng ni hpang de hpyi shawn da ai hpang, Myitta Development Foundation karum ningtum uhpung uhpawng ni kawn, dum nta hkum mali hpe lata nna, gaw gap ya wa ai re lam na chye lu ai. Dabang kata na hpyen yen dum nta ni gaw lai wa sai 2211 shaning hta gaw gap da ai rai nna, ya aten aten ladaw na wa sai re majaw, dum nta shadaw ni tsam ma wa ai hte, hten za ma wa ai lam ni a majaw, hpyen yen karum ningtum uhpung uhpawng ni kawn, pang hte pang bai gram sharai gaw gap ya ai lam nga ai rai tim, ya aten htinggaw 100 jan naw ngam nga ai lam, Maga yang hpyen yen dabang amu madu, Sara Hpauda Naw Seng ya na zawn tsun ai. Ya aten Maga yang hpyen yen hta, hpyen yen mung shawa htinggaw 441, hpyen yen mung shawa marai 2000 jan shanu nga ai rai nna, ginhtawng aten ladaw du wa ai rai yang, du hkra ladaw galai shai aten, laru kaba ni wa ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai.